Dameni de batana sumurung sian saluhut naruha. Imana mangramoti ate-ate do pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dia mua kamang inang namun nama suhulung tapi gimaha tadi di bata dihita di permingguta sadarion ima sian dua Musa bidu saplonom mamuka sian ayat 2 rodi ayat 2 songonem ma hatana. Jadi marmunguk ma sadok luhutan nihala Israel dopak si Musa dopak si Aaron di halungonani. Di dok halak Israel matu nasida tung somate hami dibunuh tangan di Jahuba di tanah Mesir. Dina hudul hami dilabungi hudun akan amarisi juhud. Dina busur hami mangasagu-sagu ai ditogihon hamu hami ruar sian halomunanon laho mabunu sadok ludanon aturaparon dungi ninna Jahubama tusi Musa idama parokuma tuhamu udan sagu-sagu sian banu agijang asa ruar bangsoi jala di papumu sai sadiarinai asa huujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang. Jadi dong cupa pa onom marion paulion nasida ma nabinuan nasidai gabi silopi mai martibakon napinapungun nasida siapare. Dongi didok si Musa doh siaro matusudi halak Israel budarion ma botomuna Jahuba parwaruh kamu sian taro Mesir. Sugo manugut idamuna ma asangapon ni Jahuba. Ainunga dibegi ibana parungutungonan muna dopak Jahuba. Aitung ise mahami pola bentung marmungut-mungut hamu dopak kami. Akup ni didok si Musa ma. Molu dilo Jahuba cu panganon muna budarion jala butonga mga sagu-sagu margut nai ala lang dibigi Jahuba parungutunguton muna na marmunguti hamu dopak ibana. Aitung ise ma anggo hami pola dada dopak kami hamu marumut-mungut dopak Jahuba do ido yanggo saat ni terbugon dia mua kaman inang donga sapor siaon adorang sota pahiba-hiba turbugon boido dinang tabigi nakin atorangan isian kitua panitia pesta kutilon beliau ulang tahun adong diba namar mungut alani marit di majuhida siang 500 tu baik kamu ma permusim nabi siang ci manang netara naluja ho odo ngaki 500 tul ayat saja. Begitu? 503. Bema nalo jaho naki deba masusane rade diwadiade sabe mengkota Jesus
amang inang donga sapor siaw. Ya do hita mar mungut dingun taon. Ya. Jada ditik kisah di hari do hita mar mungut. Ditiki nama ade. Ditiki naso Jepang na sinalaha manang sonakir linata bigi gudang mai tumbuhan ni huria dan kebiasaan samon sianan bagudang mai boi dui gabi patubu mutu dia mua kadongan sapol siaon sone ma ngoluni halak Israel ditiki namardalan nasida tuh takanan danggok nasida gobe sabulan 2 bulan 45 hari dope nasida dung haruan ngapitor marumutun nasida nunga pitor marumutun nasida ala sopitor diuloi pangiduan nasida mereka proses kepada Musa dan kepada Tuhan Allah alane si pangan idah muma 40 tahun maleleng na nasida mardalan HP 45 hari dope nunga tubuh utuh dia mua kadongan sapol siaon ima ngoluni sol hombartu namarun wang nakin Hiado tahilala di ngulut tahun mauwes malik isarani dakola nama us malik buti daw olay kum mangotsok butuo hitiran hiwa pasti ado ade molo pola marpesta hita dopak tuba dopak midam dopak siaptar jam 3 jam 4 parmanganon bui doi gabe ay sadiari be mangan aya bohado 40 tahun naso dia tong dohami naso marbudua sonima hatai dia mau kadongan nah neng dohonon dia mau kadongan susuk nai akai deba nama bayan ita marumutumu do bangso ni debata alani nahuram si pangaron nama bayan nasida mago akal nasida akal sehat nasida mago olodo sipata songoni hita ne sipatang yakian hita bursu marminggu bursu partangyangan olang sauting dobe nama salah tu hita pitor sudi tahatai ngama gobe sudi habur sotai persitu totai ketatatai tu debata dia mau kadongan otik pekado di persoalan pitor hatok do hita mardadi marmungut-mungut mencari kambing hitam pasalahon akadongan doakan asing mau dope Jepang di tengah-tengah di tahun na berpikir positif na manang berpikir proaktif na bangalun jalan keluar jalan introspeksi kini lasuluruhanku nakilung makatai tuang para geda ido dison amat molo songona hohom dope kuasi pitor itu dohami situan imatong jalan keluar amo kadongan mole hateman molo adong dope siak kita nama kilala ona songoni boi do alani naso sabar tubuh parung tubuh
alai anggo halak nabi zat nabi sukibana tentu peruntung-untung dilului do jalan keluar. Jadi dia buat kadongan saporsiaon ido bena didok si Paulus madok asa unang tatiru pangalahoni bangsoi nasai maruhutum didok ibana do di Sadakorin 10 ayat 10 unang mahamu maruhutum sawade nasida na maruhuti gabe di ago panagoi nasinya gabe mago akal sehat gabe mago maha bersultai gabe mago ma kepatatai alani bohado asa unang marbut mengutita ikon hilalauta do di bagasan mulutta sude di parade di mata sude di leo di mata jalan keluar holani porsi ado behita di mata dia mau kaderan nahina holongan aha matuduhan ni halak Israel nakin tude bata ama pola parwaroni de bata hami siam disir anggotong namate hami di ngananon tumago mate di bisir di parhatu baloni ima di dok maksui kamu kadongan murado di bayi di bata anggo nalao mangaritaso mampai mate bangsoi holan di bola di bata laut rara boyado rakmate nasida do soldaduni pirau alai mo badua di bata nasida na adong dosak kami di bata di nasida na adong do haduani na pinatupani di bata dia mau kadongan songonido torok joma gabe sipata magodo na denggani na binaini di bata binaini na hurang saudik magodo hapur sertai magodo hapur sertai magodo persiohopai di bata olo binani saudik binaini persaidon binaini ekonomi binaini masalah naro tuhita boidui dia mau kadongan sapol siaot si pata taorok kodo mol masa kana hasil taho sodo aka na mol masa tuhita aka persorion gabe mapiat margutumut mardadi jala dak pigia nama nadikon di bata unang majui di huria ulus sokoni landang di paruhaon situ lingkungani ruasna di lingkungani ngapi tor mardadi nabuat naulak kami nama nabuado napitor sokoni nah HP dia makadongan godang doa kanau di nadenggang na pinatupa di bagasan bultao na binaini di bataku hita alai si pakamai dan taida mazo ganuk madugo do di leon di bata